Kochani, 3 lata minęły. Można powiedzieć jak jeden dzień. 3 lata od wiekopomnego wydarzenia, kiedy stestowawszy wino Amarena, obiecałem test jej edycji wydania brzoskwiniowego, tego takiego bardziej można powiedzieć wykwintnego, eleganckiego. Także my tutaj po 3 latach w tym samym miejscu, z tą różnicą, że ze mną urocza asystentka Patrycja Mordora, która bardzo chciała też spróbować tego. Ja tutaj oczywiście Nigdy nie piłam. Nigdy nie piła. Kochani, w klimacie wiatrak. O! Wiatrak wieje. Nie wiem, czy... O, dobrze. O. Także cóż, wykwintne szkło, odpowiednie do wykwintnego trunku i, moi drodzy, no tu jest odbicie lustrzane, ale myślę, że nikomu przedstawiać nie trzeba. Amarena brzoskwiniowa 0,7, 700 ml, aromatyzowany napój winny, owocowy, słodki. O smaku brzoskwiniowym, temperatura pokojowa, czyli jakieś 35 stopni na oko mniej więcej. Banderola niezerwana. Cóż kochani, no nie jesteśmy tutaj, jak mówi mój dobry przyjaciel, dla przyjemności. A, może... O! O! Tak, tutaj na YouTubie widzicie czat na żywo, bo to wszystko na Twitch na żywo się dzieją takie rzeczy. Aromat. Bardzo przyjemny, taki jogobella taka. No. Bardzo ładne. Rocznik bardzo dobry. 2020. Na pewno nie jest, nie musimy się bać, że jest zepsuta. Dobrze. Proszę. Teraz ja sobie naleję. Dziękuję. Dobrze. Cóż możemy tutaj powiedzieć? Barwa złocista, klarowna. Lekkie widać tutaj, prawdopodobnie są to atomy siarki, tożsamej dla tego rodzaju alkoholu. Coś tu Trochę taka szampanowa. Barwa mocz z organizmu o delikatnym niedoborze witamin. Teraz uwaga. Woń silna brzoskwinia, czyli tak jak miało być. Bardzo zapowiada się, muszę powiedzieć tutaj, obiecująco. Także, kochani, 3 lata, ale jak Niklaus powie, to dotrzymuje słowa. Na YouTubie tutaj w górze, gdzieś, czekaj, tu pokażę, o tu będzie prawdopodobnie taka adnotacja do tego testu pierwszej Amareny 3 lata temu. Także cóż, kochani, wasze zdrowie, wszystkiego najlepszego i twoje, Patrycjo. Zdrówka. Pęk i prawda. Gist. Bukiet Siarkowy. pełnia smaku ujawnia się dopiero po chwili. Jest brzoskwinia, są płatki róż, jest bławatek. Jest, prawda, jest delikatna, prawda, delikatna jest, delikatna, prawda, wyczuwalna goryczka, kwaskowość.
Trzeba jeszcze spróbować tego, bo Patty takiego trunku nie spożywa się zwyczajowo z takiego właśnie, z takich lampek, tylko specjaliści, w których w Bytomiu moc, spożywają to diametralnie inaczej, także zróbmy to tak, jak prawda powinno się. Nie wyglądałeś za dobrze. Cóż, ciężko odnaleźć słowa, którymi można by opisać pełnię wrażeń, które tutaj występują. Grzeje, tutaj czuć dochodzi do złotego środka, delikatnie, podniebienie, raczy, każda cząstka mocy i aromatu, przełyk wprost do żołądka, przyjemnie rozgrzewa, koi, cieszy. Bardzo dobre, bardzo dobre. Wino mniej więcej to kosztowało, o ile się nie mylę, 7 zł? Polskich złotych? Czuć. Wyprodukowano przez Bartex Bartol SPZOO Sypyky 64310 Lwówek. Dolnośląskie miasto. No i cóż, także dokonajmy, prawda, ewaluacji. Litraż bardzo dobry, 0,7. Mógłby być liter. Nie jest idealnie, ale przypominajmy, że tutaj ewidentnie jako zaleta cena 7 zł. 7 zł za 0,7 to nawet tak wszystko się łączy ze sobą zgrabnie. 0,7 7 zł. Widzicie tą, prawda, tutaj ten balans. 12 V. Nie za dużo, nie za mało. Akurat. W smaku bardzo dobre. Design no, oszczędny. Przedstawia to, co w tym jest najważniejsze. I cóż, i tyle chyba. Cóż tu mogę powiedzieć? Grzdyla? Cóż tu można jeszcze, prawda, o takich trunkach powiedzieć? Może im więcej się wypije, tym jest smaczniejsze. Prawdopodobnie może to też na tej zasadzie działać, właśnie, że im więcej się spożywa, Ale mi się aż ręka trzęsie. Ja się boję. tym, prawda, robi się ciekawiej. Także no, cóż nam pozostało? Zdrowie. Kochani, nie ma już chyba trzeciego smaku amareny, także nie mam co tutaj obiecać, ale są jeszcze inne liczne wina tego typu. Leśny dzban, łzy sołtysa, matador, patykiem pisane, duch puszczy, słynny podlaski, prawda, trunek, blondyna, komandos, To ja nie znam. sperma szatana. Co? O, snajper jest taki z celownikiem. Także cóż, testować można ile tylko wątroba pozwoli. Także to tyle. Dziękujemy za uwagę. Piszcie w komentarzach oczywiście, co byście tam widzieli dalej. Wybaczcie, że tyle to trwało, ale cóż to jest 3 lata wobec... Świeczka zgasła. Wobec, prawda, wieczności. No. Dziękujemy.